akhanglang abi chah yudsirü atümung müchangkaba akang ngusohnung atüzü kangnü, ih amünyiuba te yanglilüm ngucho. Müchangkaba yangthsaba, amüsaba ko amünguba Tsingrang khüdu du, abi khyang adichi ko ahechi müchangkaba thsaang. Amen. Akhudiba Timothy chapter 1, verse 15 to 17. Kishiki tsenyar purba mama kukhang sa matang shim so bana bana sere. Künyang Abüdongba rore, nü yangthsaba nyücho. Abüdongba abi liso, Tsabong künyang azarüti khyang kheh khüpitangcho. Azengtacho khinung, Selina, Sunday School adorü. Mati akhi 2, arüh 1 lanü 2, ko achuna choba 9 ko 10, hütsüta khire. Yangthsaba Herod chicha Judea li Bethlehem la Jisu surocho. Tunyah müliba nyüchürolangnü asithsarü müdherü khürü Jerusalem la ro tsingdhingcho. Jihudarü michah yangthsanungba akhunga tsü khüde suro liro? Ihrünü abi püti nyüchürolang chüro nguko ko ihrü abi mümülung lore. Hütsüba arüh tsicho ko arüh langla arühnü nyüchürolang nguba püti abikeh tsü ngucho. Khode arühnü püti tsü ngucho arüh te künyangcho ko azarü liba kuh tsü müchehde arüh bekhu wüdu wücho. Adesü, Luk akhi 2 arüh 8 lanü 10 ta khire. Sanyarü khürü hütsü li mütümla tsü aromong chungcha sangti nyanü licho. Abüdongba ninglang riwürü khüdu arüh bete chüro ngucho, ko Abüdongba ahechi arüh chah hekeh chücho. Arüh te trahsicho, ta ninglang riwürü tsünü arüh te yocho, tütrah, ihnü nührü nengdang yusi atsa hirore, khüinü nyitsarü atümung khyang akünyang amüla hirochonung. Ni amüsa yu lile. Amen. Mülung müyüyola, khüdu du first kihchinung e, ko anyingcho apüm tsü consolation tu thsanung e, hütsüeko, first nguba tsü serial number 2, arühnü 66 mark nguko. Serial number 2, adorütinü ro, hiba cake tsü khyonü, azarüti khyang atsalangla, changbanü tümnung, thsanung e, Korini, Mrs. Libila ko Sir Sanglikam arüh sangsanung. Hütsüko anyingcho tsü, kangla serial number 1. Arühnü 55. Serial number 1, 55. Akhudiba consolation khyüchonung. Teacher tsü Chungrokhüm, Tsazila, ko Mrs. Lamcham. Ko anyüba consolation tsü serial number 3, arühnü 50 nguko, ko adorüti tsü Miss Jingli, Miss Sally, ko Sir Abichan. Achangkauba consolation tsü serial number 4 nü 45 marks nguko. Adorü tsü Sünüpümji Nayaro, Miss Linong, Sir Jose, ko Sir Indi. Abüdongba amüwanung lanü Tsingrangba nü kangda cho künyangranung lahe. Tsingrangba nünü papa kunü, konü Tsingrangba yu kunü, amüwanung nguko. Bekhyah khyah nengdang adesü ihrünü nü yo amüsa ku pecho zashonü lide. Tsingrangba rü amüwanung akünyangnung chah ihrü zashosohba. Anengse jüre nyingnü liba, Abüdongba ihrü bekhunang lümchung nü tingbi ihrü akang nü kihla kakuchüjüre, wanü nü lümchore du thsa. Amen. Uwa ihrü.